Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, los ntsib nej nyob rau hnub no kuj yog hnub tim 19 lub 2 hlis xyoo 2023. Los ntsib nej nyob rau hnub no kuj yuav los tso ib qho clip video hais txog tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sib txeeb teb, kuj tsis paub zoo hais tias lawv nyob rau qhov twg thiab nyob lub zos twg yom, tab sis lub caij no nyob rau hauv peb teb chaws Laus yog lub caij uas tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau txhua cheeb tsam hauv teb chaws tab tom mob siab mus luaj teb ntov zoov los yog tej qub teb kuj yog mus nplawm quav nroj txhawm rau kom tau teb coj los cog qoob cog loo nyob rau lub sij hawm plaub tsib hlis uas ntuj pib nqis nag ntawd, txhawm rau kom tau teb coj los cog qoob cog loo nyob rau lub sij hawm plaub tsib hlis uas ntuj pib nqis nag ntawd. Tab sis nyob rau lub sij hawm uas luaj teb no kuj muaj qee yim uas luaj dhau mus rau luag ciam luag kuj tsis zoo siab, ho muaj qee yim nws kuj yog tab meeg mus luaj lwm tus li as. Yog hais tias lwm tus hais tau ces hais tau ces kuj tso tseg, yog lwm tus hais tsis tau ces yus kuj cia li laib mus lawm, los yog hais tias tau daim teb ntawd mus lawm. Yog li ntawd thiaj yog ib qho uas muaj muaj teeb meem rau peb cov Hmoob kawg nkaus li thiab nyob rau lub sij hawm uas luaj teb no yom. Ho muaj ib co nws kuj yus kuj luaj yus li xwb, tab sis txog lub sij hawm hlawv ntawd ces kuj tsis kem teb zoo, kuj kis mus kub rau lwm tus li av lawm thiab. Uas yog nyob rau lwm tus av ntawd lawv kuj cog xiam laj xiam xwm ntau yam ntau tsav lawm ces thaum uas kub mus rau lawv teb mus rau lawv av mus kub lawv tej xiam laj xiam xwm lawv kuj tsis zoo siab, ces kuj yuav muaj kev sib cav sib ceg sib hais mus txog rau tej nom tswv los yog kas cav teeb nyob rau hauv zej zog. Qhov no kuj yog ib qho txheej xwm thiab. Yog li ntawd kuj cia siab hais tias peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ua dab tsi los yuav tsum muaj kev xyuam xim yom. Tham pes tham na, txhob kom kuv niam na. Qhov teb no kuv tsis muab lawm tab sis mas muab no tej ko kuv tsis paub, kuv tsis tau kiab tej ko, kuv tsis tau kiab tej ko. Tej ntawd kuv tsis muab. Txiv los laus li no, kuv tsis tau, tej qhov twg, tej qhov twg, leej ua dab los pom, kuv teb koj tas, koj tsis yus, kuv ib qho li. Kuv los kuv teb koj au kom tag, tab sis mas kaj ntug tag kis los sis muab no tsaus ntuj, nqes nra los mus na. Teeb twg nrhiav twg, koj txiv tsis teeb ces kuv teeb ntawm lub teb los xwb. Kuv teb no kuv ciab, yog koj ntag kuv twb los ces tib cas kuv, kuv tib ntaus hlub. Teb no kuv ciab, yog kuv cia kuv teb no neb hlub kom tas thiaj zoo los, neb hais koj. Lav xwb, tsis hais qhov twg. Koj lub qhov muag twg tas koj tsis pom luaj kuv teb no koj tsis tau leej koj tsis yuav cas thiab. Koj yuav tom cas koj tsis cia kuv tso tom tsob xyoob tod li. Kuv yuav txhua txhua leej ncaj los koj yuav vauv no koj ncaj ces los. Kuv tsis ncaj mas, koj tsis ncaj. Koj twb tsis yug kuv yawm txiv kuv thiaj li. Kuv tsis yug los kuv tsis kiag. Yawm txiv kom kuv luaj kuv thiaj luaj. Luaj los leej ncaj thiaj yog. Leej ncaj twb tso tag nrho huv rau nej kuv luaj. Tso tag nrho twb tej ntawd kuv tsis teeb los teeb tas na. Yug los koj yawm txiv tsis teeb na. Kuv yawm txiv teeb los tsis, ua npov tsis, tim no kuv teeb tau ua npov tsis. Leej ncaj ces kuv kaj ntug tag kis coj kuv yawm txiv los no koj nyob. Coj yawm txiv los nyob. Ib tsam tag kis muaj peev xwm muab kuv yawm txiv coj los mauj rau koj ntag. Mauj tsis tua, kuv teb chaws tuaj ntsia tso. Kuv no, tej no kuv ua noj tas lawm. Tej no kuv ciab, Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, qhov no kuj yog ib qho kev qhia paub los yog li Mab Suav Luag hais tias yog ib qho xab tib twam cai rau peb sawv daws. Ib yam li tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias noob neej noob tsav yog hais tias thaum uas yus txhob txwm mus luaj luag teb los yog yus ho luaj yus teb es nam mus rau luag ciam lawm, ces thaum uas luag tsis zoo siab kuj yuav muaj kev sib cav sib ceg mus txog rau qhov uas koj siab los kub kuv siab los kub, ces muaj sib ntaus tshwm sim los kuj muaj thiab. Yog li ntawd kuj cia siab ntsoov hais tias peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ua dab tsi los yuav tsum muaj kev xyuam xim txhawm rau kom yus tsis txhob nrhiav kev dub muag rau yus tus kheej. Yog thaum uas muaj kev sib ntxub sib dub muag lawm ces tam ntua li yus nrhiav txoj hau kev tig rau yus yom, ces nws kuj yog ib qho uas tsis zoo thiab. Los ntsib nej nyob rau hnub no hais los tso tseg li no xwb, ua tsaug sawv daws nyob zoo.